Ti sugat ket mabalin na umimbag. Ngem adda dagiti na palabas. Amang ibati iti marka. Asaan na pulos malipatan. Adda dagiti tao a nabayag sakbay. Da maawatan. Nga saan amin akayat. Daket isu ti makasayaat. Para kadakuada. No daduma. Masapulpay nga mapukaw ti napateg. Masaktan ti puso. Ken madadael ti talek sakbay. A makita ti pudno adalan. Lagip ti napalabas na imbag nga oras kada kayo amin. Papagayam. Naragsak kami manen nga makikadua kada kayo iti sabali. Pay apakasaritaan amang ted iti adal. Liwliwa ken pagsarmingan iti biyag. Iti daytoy apaset. Dinggen tayo ti surat ni pagayam tayo ani Denver. May sanga agtutubo adi makkel iti ayat. Ken panangidumduma ti pamilyana. Ngem gapu ta kanayon a maited. Ken kuana amin akayat na. Saan na anaamoan ti pateg ti panagsakripisyo, ken panagresponsable. Ti panagkampante nagbalin a panagsukir. Ti panagsukir, nagbalin a bisyo. Ket ti maysa a biddut a desisyon ng iturong, ken kuana iti maysa a pasamak, anang baliw iti biyang na. Nyen kasano ngayno ti tao amang disiplina, ken kaket isumet ti tao amang ngayat, ken ka iti amin a kabaelana. Kasano no ti sakit a mariknam ita, ket isumet ti mangisuro, ken ka iti adal a masapulmo iti masakbayan. Ket kasano no, iti tenga ti amin arigat, adda maysa a tao a pagbalinem a rason, tapno agtultuloy ka. Daytoy ti umuna a paset ti pakasaritaan ni Denver. Sika ti rason. Manipud iti programa tayo alagip ti na palabas. Isagot kada kayo ni Mr. R. Narabian ka ba, Denver Baraw? Nakamot gayam, antinena. Kunak lagi din na sino din naka-flashlight sumong sungan. Way ko ma-double check ti gate. Amangan kunak nusan manen anailak. Apay nga itaka lang nga gawaid, adala mo ti rabi iya. Naimasan mi ngamin din nagjajaming kadagiti barkadak, anti. Diyak mo din naputan ti oras. Susapaw, nabartek ka manan. Saan, anti? Nakainom lang. Ay unay kalakit din nga ubeng. Apay, di ka mabutang amag na magnad ka rabrabi eh. Uray kumama no saan ka ang nabartag. Intun kuan, makasalaw ka dita iti mangkursunada keng ka. Ang rumba nga pagbut nga kandi. Ngamin, awan mo't basol ko. Amuyo mo ta, nasing pada kandi. Malala, umunag ka nga rudan tayo ka maturog. Ada pa'y klase minton bigat. Oo, nanti. Mala, umunag ka, tailak kuntigay. Oo, nanti. Sige nga rod. Good night. Hello, Roxanne. My love. Nakaring ka di pa eh. Nakaturog ako ngam nalukagak iti awag mo. Apay ka di. Ay, kwa. Sorry, my love. Nabartag mo tantoy ay ayatan. Unay ka Denver. Di mo't nagkari ka adi kan uminom iti arak. Wala ngam. Jakbat nga rod malapdan ti bagay. So sorry ka din, my love. Nakaawit ka din. Saan ba nga ron? At kita dito higit ti kalsada. Agur-uray akit ipaglugahan ang agawin. Ay na, at
Dalaman grabe Huwag nga ron. O sige ha. Pasensya ka no. Nasingak ti panaturog mo. I love you. Di ka pumampanaw dita aging gaadyak sumangpat. Urayan nak nga urayan. Umayak dita ayan mo itamot laang. Sige. Orayan ka, my love. Kitag agyaman nak, ha? Agananag ka. Oy, Denver, bumangon ka ditan. Aldawan. Denver! Ni. Aping adda ka dito yung manang Gina. Apay, di mo kaya tikadak dito eh. Saan mo't ngiti kas tamarang? Mas dawak lang amin. Nakasapsapa, ngumanda ka dito eh. Ni Roxanne, sa dino tayo na? Nasapa rimwar. Inlutuan na kapay nga rod iti pamigat masakbay apimanaw. Kasta ka di. Ay unay kan Denver. Di ka lang mabain ijenobiam. Agasem man, ta sinukon na kapay gayam ijay inuman, idirabi eh. Nasobra nga rin ginumala. Tanda ni Jack mo tanayawit di bagay. Maglangan. Tayo may ngagpaiso ni Roxanne. Nagkunang amin aya nga uminom-inom ka no di mo matgayam kabailan. Masansan samat ti panaginom mo. Inton kuan mabaybay am ti panagadal mo. Nagsakit ti ulo ka. Kahit ka pwede maturog. Na, bumangon ka kit diditan. Aldawan, di mo ibaga di ka sumrek ita. Saan mana? Masadutak. Anya? Inton bigatak to na sumrat. Hello, Mami. Hello, anak. Kumusta kan? Kumusta ti panagadal mo? Okay lang, man. Da kayo. Kumusta kayo dito balay? Kasi ti Apo, nasaya at kami matlat na anak ko. Kagapgap pumila ang kinidadim ijay garden. Kasta ka di? Wan, iso nga ikaad mo ti agadal, wan. Tapno at damot agas ti banbanog me. Uwan, Mami. Ayun gaya. At the educational trip mi dyan Manila inton maminsan na bigat. Pauitan lakman italawans ko. Kasta aya, manungay ti kasapulam. Umanay siguro ti 10,000, Mami. O sige, ibagak nga rod kin ni manang mo at Gina, ta itulod na di tadagos mo ti kasapulam a kwarta. Sige, Mami. Agyaman hak, ha? Ay na. Nagmayatan. Nagganastrik na. Kasla ko man tumaytayam. Nagganas na piyag, George. Kasanungay din ba? Awan ka din di kortam dita. Naibusin din inuman ta. Awan nga rudan. Naibusin din pa ita kortak. Awan pa ikitin igatang ko iti pang inhale, exhale ta. Ay sauce! San amabalin adita makahit-hit buga ita bro? Kasapulan ti bagita na ita. Hunarat, iso na lang. Taparikot ko no sa dino ti pangalaan ta ita iti gatang ta. Dating gawi bro. Nagtakaw ta man. Gawin na. Anyapay ngay. Awan mo dun sa bala pamuspusan. Sa dino ngay. At ka din target mo. Adda nga. Nabayag a pinalpaliw ko tayo dyan balay. Siguradaw. Ado ti maala tayo dyan ito nga ilako ta. Ang kay wala at ti kagawaan tayo dyan. Ay kat mapantaro din na. Tani. Birukan man ang tibagik ti saysay o. Unay kamatan, Denver. Saan kami mat ngagkurkurang amang mangted iti allowance mo? Numapay ngay apati pa nagtakaw kat nasursurong matan. Sorry, Mami. Ikari, saan na mauli? Amom ka di analaos ti pungtot jay amam gapo iti na ito'y ngay naramid mo. Mami, Ikikanda kamat ngamin iti kwartam. Ang apay amasapul nga aramidam ti kastoy. yan saan dakit din, Mami. Itikas na.
Makaruwara ko dito eh. Tsak kaya ti mabalot, mami. As asikaswanan ni Manang mo ay na tidarum kontrakan ka. Isu na laang tadyaklaam mo, numanugot ang makiareglo ti tinakawan niyo. Kahit naman siguro, mami. Gamin, awan mo't naalam ije balay. Timaray kami adagos, iti nakita ta kami. Pag gusto mo't nga dagrunrun da pulis, iso na tiliw da kami. Wan, ngam pinanggap yu latta atakawan jay tao. Iso ang mabalinda kayo latta nga idarom. Pangaas niyo, mami. Aramitin niyo kung mami nakabailan niyo. Tapno makaruwar kami dito eh. Please, mami. Daddy. Daytoy boy! Huston, Marshal! Di mo kumamad palaluan ti anak mo. Nakakaasin iti pampamayam. Di lakpakibiyangan ditoy. No di mo kayat asika ti bugbuga, Klose. Marshal! Daytoy tirumpanggan ko ana. Iti kasta, agnagam. Damo tayo, agad adal. Yung sanbat gayam, tanabayagan, anagdrap. Anya, puno ka diti bagbaga ti amam, Denver. Ko, mami. Sa dinuay, ti pangit-ipanam ka dagiti ipaw-paw it minga allowance mo. Ha? Ha? Daddy. Ulbod ka namin takal! Marshal, Huston. Kunam nga agad-adal ka. Ngamusan ba't gayam? Tatay tagbis-biso traramidam. Nasaysaya at lang na pilayan ka. Tapno di ka makapagla! Di mo man lang pinanunot. Dagiti nagrigat mi amang papaeskwelagan ka. Tay tagad din agbalbalog tinararamid mo. Iso apilayan ka lang. Tapno amok lang arot adi kan makapagla! Daddy. Gusto, Daddy. Ika, sana na maulit. Promise. Daytan tibagbagakan ka, Denver. Iyalang-alang mo mat ngamin dagiti bagbagak itikan ka. Anya nga ita, sikamot lang ang tinakakaasi. Diyak mo na maramit kayam ni Daddy ti kastoy kanyak. Asino ngay mat ngamin ti ama amaragsakan itikas tang inararamid mo. Roxanne. Kasla saan mat ngaminan asika ti sigod a Denver anaam-am mo kan inayat ko. Roxanne. Amumit no kasano ti panagayat ko kan ka. Inawat ko amin ang nagkurangam. Namin ano kan a binagbagaan. Ngam di ka pulos dim nga kanya. Sorry. Nasakit man. Ngam nasaysaya at siguro no agsina tapay laang Denver. Anya. Roxanne. Diyak ko makayat nga aramidan ti kastoy. Angam kayat ko ang makaamiris ka. Panunutam ko mamat tirigrigat dagiti naganak mo kan ka. Roxanne. Pag-asim. Di mo kumamot aramidan di kastoy kanyak. Di ka agdanag. Nulakit di tagbalbaliw ka. Kat maisimpam tibiyag mo. Adaak laang dito'y nga aguro-oray kan ka. Saan, Roxanne? Tsak lagi di ka ba ilan na mabukaw ka itibiyag ko? Lukas tangarod. Panagnakam kanyak dayta. Ha? Makisinubyanak tukan ka. Inton makitak ang nagbalbaliw kan. Mawanan. Talaga siya ako'y makontak ni Roxanne. Mawatag mo't kiti. Naapaya kas siya tinagbalin na desisyon na. Anya ngay arat. Siyak matlayang takin basol. Ano sakti kas to'y nagtungpalan ti relasyon mi. Basol ko ti amin. Uy. Basol ko. Kasano agpaitan. No gawin na. Sigurado bugbugan na manin ni Daddy. Lumakita na.
Sa dinupaitan ti papanak. Sa dinon. No nagtangkad mat ngamin ti ulom, Denver. Anya ngay ita. Inuray mo pa'y ama kaungat ni daddy kan ka. No dimngag ka kumakadag iti pamagbagami kan ka. Di awan ko matikas to'y ama paspasamak. Sorry, manang. Sorry talaga. Di kan tumat ngamin nagpampanunot. Diyan nga ruda na mo taramidag, manang. Sorry. Mala. Gusto na ita na panagsangsangit mo. Anya kay nga rod. Adalitan. Nalpasan ti amin. Tirumbang nga aramidam ita. Kat sangwam ti bunga dagiti dakas nga inararamid mo. Manang. Anong samti ungat ni daddy kan ka? Amumatan no kasano ti kinaistrikto na. Pinanunot mo pa'y kumangamin nga imo na ti ungat na sakbay ang nagaramid ka iti saan arumbang. Tirumbang kan kagat mapilay. Iti kastra. Di kan makapagna. Mangibabain ka. Husto na itan, Marshal. Pangaasim. Maasi ka kumamot iti anak ta. Nasaysaya at lang na pilayak. Tablosahan na makaramid iti pakaibabainan ti pamilya tayo. Huston, Marshal! Huston! Ha? Lucy! Lucy! Mami! Mami! Lucy! Mami! Ha? Denver! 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 Pagling ka! Denver! Kumusta ang tirik na mading ko? Mayatan, manang. Napigsa akon. Sigurado ka? When? Nasayat mat nga rod. Sigun iti doktor mo. Mabalin mo ka ng tirumwar inton bigat. Hasto mata. Makasikur ngamin dito ospital. Kaslakarkarok agsakit no dak ditoy. Ti kunamkit di. Makabulbulakbul ka manan. Saan mat manang? Urayan tabiit ni mami. Sigurado nga agturungan dito'y dayjay. Ni dati ngay. Kaslasan mo't ngayon imay dito ospital. Saan? Kaputa makumikom ka dagiti mula na iti garden. Kung naglakit din namatay akon, iti kinapkabil nak ni daddy. Nang ronay di nakita ka natali mo daw ni mami. Nakita mo ti bunga ti kinatangkan ti ulom? Agnakam kamat siguro itan, Denver. Mawatak matgid din ni daddy No tibiyag ko ti kasukat ti kinalanggong ko. Talagang awanin mabalin ko. Anya ngay nga rod, ket nagbaso lakmat. Di mo gurguraan ni daddy. Nagbasol ka. Isu nga awatam nga rod ti bunga ti madi nga inaramid mo. Amok apa ng disiplina na laeng day taken ka. Ito tanaimbagkan. Agpili ka.Ag-eskwela ka, wano suplayan ka laengan tagmula ka itinateng. Aggardin ka siksika, tapno mapadasam tiriga tibiyag ti may sa agardinero. Masadot ako nag-eskwela, daddy. Ipadas ko lang ang tag-garden. Adakin ka tayo, Denver. Nasayad magidi. Tapno mapadasam matagrigat. Sana tayo talayang aggasgastos tamom. Daddy, Agawid ka nga ro di ili. Tapno marugyan maten adalusan ti pagmulam. Siya kung ti makamo agumatang kadagiti ka sa pulam jay. uwan, daddy. Kita man no makaanos ka. Aramidag amin akabalak. Tapno masursurok tag-garden. Wala. Tangay di mo matkayat tag-eskwela. Aggarden ka nga ron. Sumurumanan diri kinaka. Mas kinalabanak tayo tayo.
tinasayat. Agpisukak mo na ni Tidram. Mayat ay tanalamis ti danom akargana. Anong sakan? Ti makaaramid ak mananit sa narumbang. Antyakon kaya tasubyan dagiti bisyo ka. Isung ano sa kunti agoper itinalamis at anong... Denver! Agi na nakapayan ako. Umay ka, taday nala ka merienda. Aglinong kapay tani, kasta unay apudot na. Huwag nga ron, mami. Nagsakit ti darang tiinit. Imbagmantan na kaumay kayo. Kanya nga iti inalam amirinda, mami. Inlutuan ka iti arena, anak ko. Adto Adda pa'y lining takamot Kan nagluto ak mutla ang itidikat. Ala, agmerienda ka pa'y. Huwag man. Apag iso, mabisina ko, mami. Agmay sa kamot, anak ko. Sa dinungay ti ayan ni Berto, kunak man no'y may nakakinaduan nga agabuno. Kapampanaw na lang, mami. Mapanapay ka no ilinong tinwang na. Agsublimot lang hinton madamdama. Kasta ka di, ay na, nagdakulan tikimot to nga manak ko. Hindi kay samutan mangmangahan gapo iti katatrabaho yo. Saan mo, mami? May kawak lang siguro iti trabaho. Iso ako na makimutungat. Nagrigag gayang daggarden. Awan tinala ka trabaho, anak ko. No kumata dimngag kakada kami idikin ni manang mo. Di saan kumamat akastoy tinamay anti amayo kan ka. Okay lang, mami. Mawatak mat ni daddy. Basol ko mat. Iso nga anusak na rod di kastoy nagbanagak ita. Denver, anak ko. Adadagiti gundaway. Akas lakayat konti sumuko. Ngam tunggal malagip ko ni Roxanne. Kahit ko tagpursigi. Kahit ko may pakita kan ko na nagbalbaliw akon. Ipakita kan ko na. Nagsalsalo kagak para iti masakbayan mi adwa. Kat pa-check. Adumtang to ti panawan nga agsinubyan kami kan ni Roxanne. Papagayam, padaanan intun bigat ti may kadwa apaset ti surat ni Pagayam tayo a Denver. Dito'y laang programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangan. Ada dagiti adal asaan na maawatan babaen iti sasaolaeng. No daduma, masapul amarik na tayo ti sakit, ti bukod tayo abidut sakbay a maawatan tayo. Ti pateg dagiti balakad ti pamilya. Ni Denver, adati asaan na mangipateg iti sakripisyo, dagiti naganak na. Ket nakita na ti resulta ti kinaulpit, bisyo, ken saan a panagpanunot. Ti kuarta ang nalaka a maala, ket nalaka met a mapukaw. Ti talek a binangon iti nabayag, ket mabalin a madadael iti maysa laeng a biddut. Nyem iti likudan ti pungtot ti amana. Ada ti panagayat ti maysa nga ama akayat na, a maisalakan ti anak na, iti mas nakaropay apan nakadadael. Iti likudan ti panagsangit ti inana. Ada ti kararag at ti anak na, ket makabangon pay. Ket iti likudan ti sakit ti panawan ni Roxanne. Ada ti baro a rason ni Denver, tapno saan asumuko. Inrugi na ti panagtrabaho. Inrugi na ti panangawat, iti bukod na apagrebengan. Nyem iti tunggal aldaw a mapalabas.
Adda lata tinagan, asaan na amapukaw iti panunot na. Roxanne isuna tilagip amang pasakit iti pusona. Niem isuna met ti rason, no apay akayat na pay nga agtultuloy. Mabalin kadi at ipan nakapukaw ti ayat, ti mangiturong ken Denver iti baro a panagbiag. Mabalin kadi at itao anang panaw, ket agbalin lata a rason ti panagbaligi. Adadagiti panubok asamangpet iti kanito. Apanag ko na tayo nga umimbag meten ti amin. Kalpasan ti kinaulpit. Panagbasol ken panakapukaw ti ayat. Pinili ni Denver ti mangrugi manen. Inawat na ti trabaho iti garden. Nagsipag ken inkideng na. Abaliwan ti dati a panagbiya niya. Nyemkas iti mula a masapul a mangiptur iti init, tudo ken bagyo, masapul met a mapadasa ni Denver no kasano katibker ti baro a panggep na. Lagip ti napalabas. Naimbag no oras kada kayo amin papagayam. Naragsak kami manen a makikadua kada kayo iti maikadua, apaset ti pakasaritaan ni pagayam tayo, ani Denver. Iti napalabas apaset, nasaksiyan tayo no kasano, at imaysa nga agtutubo, anairaman iti bisyo ken barkada, ket na iturong iti panagtakaw, panakadusa, ken panakapukaw ti babae nga ay ayatena. Idi pinanawan ni Roxanne, kasla na pukaw met ti direksyon ti biyanya. Niyem imbes a sumuko. Inaramid ni Denver ti sakit na apigsa. Inrugi na ti ad trabaho. Inrugi na ti mangbukel iti mangkadyani. Ket iti tunggal aldaw a mapaspasamak. May salaing anagan ti mangpabileg ken kuana. Roxanne, nyam kasano ngay no ti amin a pinagsakripisyo ana, ket tadaelen laeng ti maysa a bagyo. Kasano no ti babaeng pagbalina a rason, ket makita a kadua ti sabali a lalaki. Ket kasano no ti impagarup na a nagpatingga a pakasaritaan, ket adapay gayam ti saan anay baga a kinapudno. Iti daytoy apaset, maamuan tayo no kasano at isakit. Panagibtur ken panangpakawan, ket nang iturong ken Denver, iti sungbat a nabayag a sinapsapul na. Daytoy ti maikadua a pasetti. Sika ti rason! Manipud iti programa tayo alagip ti napalabas. Isagot kada kayo ni Mr. R. Awanan. Manual daw nakastoy ti panawen. Dinirityo na matan ti todo. Ay, sayang ti panog mo kastoy lang. Nabagyo matan nagitimulam yan atang. Imbag na dapay maapit ka dagi jay. Ay, oo na yan. No kaano adandanin pa nag-aapit. Isumat ti pa nagbagyo na. Sayang nga talaga. Sayang ti banog ken gastos mi. Iti tanda ni upat abula na pa naggarden mi. Ket kasano? Mag-eskwela kan? Ko, daddy. Nariknamat siguro ang tiriga ta garden. Danda ni di pa'y naisubli. Tinagpuunan nyo. Gaputan na bagyo mat dagiti mulay o. Ulitak pa'y maminsan, daddy. No talagang awan gasat ko iti garden. Ituloy kong tuntag eskwela. Adagan ka tayo, Denver.
Desisyon mo dayta. Wan, Daddy, kidawag na ikandak pa iti may sagundaway. Barang makasubot tayong tumutan iti sumaruno. Atakin ka dayta kunak manen, Denver. O talaga kahit mo pa ita garden, ay kat sige malubusan ka. Kasi ti sigod, itad ko lang tadag iti masapol mo. Supplyan ka, aging ka makaapit ka. Agyamanak, Daddy. Adda ni Daddy ti salas. Adagaan bisita na. Mayat mat istoryahan da. Ay, sigurado. Ibidbida naman ang dagiti di adal kakapsat ko kadagiti bisita na. Way aklatan. Anya ngay nga ron. Katsyak lang at piman ti saan anak adal kada kaming agkakapsat. Professional da amin. Siyak lang ti undergraduate. May sakla ang piman a gardinero. Diya ako numasidag. Ang mga numasair laang manandiriknak. Lumangag ko dagiti bagbagana. Tinasayat, rumuwarak man. Mapanak man kit di tayo ni Frank. Kumusta ka ngayon, bro? Long time no say. At dating ka, bro. Tinak man rabaga na kasta, bro. Kas makita man. Taong gardenak lang ita. Humpay ka din balasang umasidag kanyak. Gapitik kinalampong ko. Diyak mangaminan masangot agpapugis kan agi barbas. Oray barbasan kan lampong ka. Gwapo ka lata mo, bro. Ha? Siga talaga, bro. Ayun gaya. Speaking of balasang, nakikita mo ni Roxanne di na minsang aldaw, bro. Ha? Sa dinot nakakita, bro. Itisigot at agos na Iso na lang ta. Di ka masaksaktan Ha? Adang kami nakita kakatwa na, bro. Nakaragrag sakdaman. Alya. Wan, bro. Madlaw alasid tayo titong kalmaysa. Panagkunak. Nobyo na tinakita kakatwa na. Agkib-kibin ta pa yung aron, bro. Arnya, sigurado ka kadi ani Roxanne tinakitan, bro. Un, bro. Sigurado ak. 100%. Awan matgaya man rason. Tapnog pursigiyak pa iti biyag, manang. Ne, anya ti kayat mo asawan Denver. Nakiasawa matgaya man ni Roxanne. Di na ko nauray. Nakiasawan ti babae nga inayayat ko. Ading ko, ubing ka pa himat. Patsak adumtang tumatlaang ti babae aparaken ka. Nalabit asan ada kayo ka ni Roxanne ti agkagasat. Nagsakit, manang. Nagsakit. Maawatak tirik na maading ko. Tirumbang aramidam ita, kat igaid mo kat diti agtrabaho. Iti kasta, makalipat ka. Kat pangaasim di mo kumamanan sublian dagiti bisyom. Awan ro magapagdanagan nyo kanya manang Gina. Namimpinsan ako na nagbalbaliw. Ikarik adya kong sublianan pa'y dagiti bisyok. Ba nag-apakaragsakan mi unay ading ko. Kumararag ka iti Diyos. Kidawom ti panaramay na. Patsak adi nakabaybayan. Basta di ka umibat kan kwa na, ading ko. Anak ko, di ka kumamaupupay, wan. Talaga kas tatibiyag. Amok nga da plano ti Diyos para kada kayo kini Roxanne. Ay, kasanuak pahitan, mami. Kasanuak pahitan. Tain sukat nakmatan ti babae ngay na ayat ko iti kastaonay. Sa nagaputa na kiasawan iti sabali, kat maawanan kamatan iti ganas nga agpihag. Aggagat kakit di Aramidom day taakarit kan inspirasyon, tapno itultuloy mo pa'y dagiti narugiyam. Mami. Amo manak ko, saan na ka nga ikan ti Diyos iti panubok adi mo kabailan asulbaran? Apay no ituloy mo ket diti ag-eskwela. Iti kasta, makaturpos ka mo at akas kadag iti kakabsat mo. Pasensya ka yun, mami.
Yung talaga di akong maiulot ag eskwela. Agar di naklatan. Isumat lang nga trabaho. Dakdakal pa kititibiro ki Jay nang runa nung nagagat ka. Ay, no talaga at ikan mapilit nga ag-eskwela. Ano sam nga rod ati agtrabaho ijay garden? Wan mami, ipas nagkulatan dag garden. Agtrabaho ak ngagtrabaho. Barang no makalipat ak tumatlang. Patya ka kasta anak ko. Normal laang ti kastarik nam ita tanapudot pa'y ti pan nakaamom anak ki asawa gaya man ni Roxanne. Angam inton bumaybayag, makalipat kan tumatlaang. Malmalpas matgaya man ti balay nga ipatpatakder mo, ading ko. Wan nga ron mana. Kasi ti Diyos. Basit lang nga na panagsalugag. Malpasen. Una, sana bale, mabiitan da ita. Konting kembot na lang, ading ko. Wan nga ron mana. Sapay ko ma. Tamatyambaan man na nang umina tinatang inton pa nag-aapit. Hindi kasta. Tuloy-tuloy mo ti panagtrabaho dagiti trabahador. Aging gamalpas ti balay. Una, napintas matkit di ti panawan ita. Saan akas ka dagiti napalpalabas? Amay ranran ang adda bagyo tunggal agapit ka. Wan nga rod ah. Sapay ka mga rod. Tagtultuloy yung ti kinapintas ti panawan mana. Iti kasta. Saan manin ang masayang tinagbanlugan na tao? Masiguradok akas ta ading ko. Ket baragsa ka nak. Ngamin, makitkita ka talaga nagbaliw kan. Siyempre, matamana. Uray ka sa ti kinalanglanggung ko. Amok matatakdiran, nagiti karik. Ba nag-apakaragsakan mi unay. Nang runa ka damami kan daddy. Malaksid nga inigyamon nagitibisyong. Umas asenso ka pa yan. Addan logan mo. Ken adda pa'y balay mo. Dahil tagad ka pumadlahan ka na kayo manan. Kapo ka nagiti pamagbagayo kanya. Wan Ken awan ti sabali ang makatulong kan ka. No di ti mismo abagim matlaan. Makunak nga stable kan. Iso amabalin mo ti mga sawa, Denver. Madanon tulat na tayo mana. Apay, aging ka di ita kat di mo pa'y nalipatan ni Roxanne? Isu ka di pa'y lang tipit-pitik ti puso? Ah, di manang mo't. Mabalin ka di. Di tan pagsaritaan tayo tabanag. Oh, Frank. Nakawag ka man. Kumusta? Okay lang mo, bro. Sika ngay. Kumusta ka ba, Tard? Umay na mamapasyaran dito yung dagos ko, bro. San na dito talag, pagpabak ng aramidom dito. Ha? Wan nga rod. Pasensya ka na. Diyak mo tan makadagdagas di tayan mo. At nakasingsing ko magkasarin tong Domingo, bro. Ang mga kaya mo, tamapanta. Iti kasta, makapasyar ka man. San na puro trabaho, bro. Ha? Ay ka, una. Mabalin na tamat, bro. Kasta ang amay. Anyang itam mo. Ang mga mabiru ka mo ito ni Jai, di kong kunada adawan mo. Ha? Sika talaga, Frank. Mapantan tong aruda, bro. Wen, mapanta ko naklangarudan. Okay, urahin kang tong arudan dito. Tagasinlaktam dito yung dagos ko, bro. Urahin kang urahin na. Wan! Wen, bro. Sumurot ka kanyak, bro. Ha? Sa dino, bro. Hintaman mang biro kiti siya. Itay pa ngamin nga agsiksikaw ti tiyang ko kag. Ha? Loko ka talaga. O niya, sumurot ka kanya. Saanan? Mapangkalata na siksiga. Sige, karon. Panawang ka pa nga ro dito, bro. Sana balay, agsubliak mo lang nga dagos. Urahin ako, ay. Wen na yun, partakam nga ron. Wan, mapan ako. Ay. Nagloko na siya, Frank. Nung naglalawak to, matikinan na itay. Kanya nga ita. Agsigal mo't lang arudan di tiyan na. Ha? O tanang pitik itilapayag ko. Aguray ka.
ni Roxanne laang ti mga aramid iti kasdi kanya ka. Wen, iso ti kanay nga aramiden na kanyak. Iso ti kanay nga aramiden na kanyak iti. Tunggal umuna ka sumangpet iti meeting please me. Pitikan na tilapayag ko. Santog katawa. Kaya't kati asawan da ito'y. Ngabda ni Roxanne ita tito'y. Ay, nervyosak na tan. Kasla, mabuti nga mga talyaw na sino ti nang pitik iti lapayag ko. Ang imposible ni Roxanne. Ang mga kidimot na luklukwan lang ni Frank. Ang mga nung nagsubli, iti suti ng pitik iti lapayag ko. Ah, makamulitan. Talyawag din ang pitik kanyak. Ha! Wen, kasinsin ko iti father sa iti babae. Diyak amo kasinsin matgayam ni Frank ti lalaki. Wen nga ron, nairanranamot langit din. Wen nga rod, ah? Kahit itong saka maten, taga-ano ngay mat nila kayo mo. Ah? Ay, kuha. Taga-benggit matlaang. Siga ngay. Ay, kwa. Kinapudno na. Awan pa'y lang asawa. Ngamin, aging gayta. Kat sika pa'y lang ti ipit-pitik to'y pusok. Denver. Pudno ti bagbagak, Roxanne. Sika ti nagbaling nga inspirasyon ko. Iti inaldaw pa nagbiag ko. Sika ti makagamo. No apay nagporsigiyak iti biyag. Sika ti rason. No apay nga ingad ko tinagtrabaho. Kat sigamot lang ti rason. No apay naragpat ko amin na baligik iti biyag. Denver. Tamo kiti, kat agsinubyan tabay. Ngamdak sanggasat na nakiasawa ka magayaman. Denver. Ha? Agsangsangit ka. Ay, kwa. Saan, Denver? Api ko mga agsangit na. Maragsa ka na kit di, ah. Ngamin, nagbalbaliw kan. Dakalan tinagbaliwam. Mas enso ka pa yan. Roxanne, umay ka magbiit. Ha? Agawa ang taday baga. Walang ti, umaya kon. Denver, mabalin ang maalat ti cellphone number mo. Sure. Iyag mo ti cellphone mo. I-type ko. Oh, adoy. Daita ti number ko. Agyamanak. Sige ha, panawan kan dito eh. Kasarita klabi iti ikit ko. Sige. Urayag ti text mo, Roxanne. Antinena? Siyak nga rod. No kasta, kaanakam ni Roxanne? Katwan. Apay, agam-am mo kayo? Ha? Ay kwa. Uwanante. Sa dino ngayon tinapanan na. Ay, naghawidan na Okay. Pinaawit siguro ti asawa na niya. Ha? Awan pa'y mat-asawa ni Roxanne Barok. Sigurado ka, auntie? Uwan, balasang pa'y ti kaanakak. Siyak a mismo ti makapanagnak iti dayta. 100%. Kinapudno na. Isuna laang ti awan pa'y asawa na kadakwadang agkakabsat. Ti amok, may salaang alalaki ti inayat na. Isuna laang ta pinaluspusan damat. Nagawol ka nung amin idi tinobyo na. Isu ang nagsina na. Adik ngamin. Ha? Sa bagay, may mayat matlaangan ti kasjay. Ti may pasuboy ti lalaki abarumbado. Auntie Nena. Hanggang kuna
namat adumten to kano ti aldaw, nagkita dan tumet laeng iti ex na. Kat ituloy da kano tinaputag nga ayan ayat da. Kasta ti kunana. Wen, Barok. Nay, apay nga ngagluha ka mutan. Da ka di madi anay baghak? Ako, awanan di. Awan. Luwa ti ragsak da ito eh. Kat, agyaman na kiti na istoryam, antinena. Denver, Roxanne, awan ti sabali kay baga. No di ti panangkablaw ko kada kayo itinaragsak. Gan nabindisyonan a panagkalay sayo anak ko. Saan kayon ang pagbagaan? Gaputamok met a pinagbagaan yon ti bagbagyo. Natatayangan kayon. Amo yung tinasaya at kansaan. Denver, anak, pudno akanayon ko nga ibida dagiti kakamsat mo. Gapot na professional dan. Idintotas ka, kat undergraduate kan farmer ka lang. Saan ka siguro ang mamati? Agam na sakit. Triknak. Hindi kinabkabil ka. Masakit. Triknak. Makit-kita ka nga agrig-rigat. Iso ka na yun kumatlang at iksan ide ni Berto. No kumustakan. No kabalamot lang kaditag trabaho. Dok makaturturog iti rabi anak ko. Gabo iti kapapanunot ken nga. Makon konsensya. Ammo ni mamim tayta. Ngam inturturod ko. Gaputa kayat ko ngagnagam nga. Gayat ko tumakder ka, babaan ka nagiti bukod mo sa ka. Amin na giday. Kat parte, ti palang disiplina ti mayas nga ama iti anak na. Kat sakbay, amalano ti amin. Kat ko dumawat iti pamakawan. Kapo ka na giday, kaya naramig ko kayong kahanak. Sorry, Denver anak ko. Kahit kung ay bagay iti sangwanan nagiti tao, iti mismo ang kasar mo. Nga oray saan ka nakaadal, agkas ka nagiti kakapsan mo. Ipagpatag, kan ipagpampanakil ka ulay, anak ko. Bagay, Apay, Denver. malagip ko lang dagiti imbagbaga ni dati di kasarta. Imbagbaga na nga anya, lakay. Ti kunana, aparte amin ti panang disiplina na kanyak tinasapa, apanang patrabaho na kanyak iditi garden. Siguro, o sana kasya tinarami na kanyak idi. Amang ano jak mo't naragpati kastoy kasasaad ko itay ti biyag. No dinak binugbog, kan dinak pinagtrabaho di garden idi. Amang ano intultuloy ko latta tinag-adik, kat awan na pulos na turong ti biyag ko. Nang runa idi sininaanak. Mamati ang aplano amin ti Diyos dagitoy. Amin abanag, kat adda makagapuno apay ang mapaspasamak. Oray sana ka nakalpas iti kursok. Makuna ka nagbaligak latamat iti biyag. Nang runa,
ket sika tinasawa. Sika talaga. Panagkuna kat napasamak amin dagitoy. Tapno agbalin tayo anatipkar. Napasamak amin dagitoy. Tapno agbalin nga adal kada tayo. Gapot na uray kasano arigat kan sakit tinaglabasan ta. Inturong lata ti apo ti panagsabat ti danan ta. Wan nga ron, ba nagapakaragsa ako na Temo ka talaga idi, kat nakiasawa kan. Imbaglangin, ta nakaistoryak idi ng tinena, kat naibagana balasang gabay. So adya akong nagpangadwa anang biro kenga. Ket ita, agasawatan. Wala. Talaga di kan pinaluspusan. Amangan ngamin, noon andak pa iti sa bali. Ay ayaten, kanipat pateg ka unay-unay. Roxanne. Kasta akmat kan ka, Denver. No daduma, ti panagbaligi ket saan a masukat laeng iti diploma. Trabahawin no kaadu ti kwarta. Masukatan daytoy iti kabaelan tayo abumangon kalpasan ti pan nakatumba. Idi dinadael ti bagyo ti mulmula ni Denver. Mabalin ko maanagpatingga isuna. Ngem pinilina ti agmula manen. Idi nangyeg na analabit adda sa bali alalaki iti biyag ni Roxanne. Narikna na manen ti sakit ti pan nakapukaw. Ngem saan ang nagpatalo ti puso na iti buteng. Sinapul na ti kinapudno. Ket idi na amuan na asaan pay, anak iasawa ni Roxanne. Kasla naglukat manen ti ruangan anabayag anay serra. Ti panagsinada ket saan gayam, agaputa nagpatingga ti ayat. Adda dagiti panagdua-dua. Saan apan nakaawatan, ken desisyon dagiti tattao iti aglawlaw da anangisi nakadakwada. Ngem ti ayat apudno, uray mapadasan ti adu atawen ken rigat. Ket mabalin latta nga agsubli iti umiso a tiempo. Ni Roxanne tinagbalin a rason, ni Denver tapno agtrabaho. Isuna tinagbalin a rason na tapno baliwan ti biag na. Ngem iti udina, naawatan ni Denver asaan laeng ani Roxanne, ti nangisalakan ken kuana. Ti disiplina ti amana, uray nasakit ken narigat nga awaten idi. Ti nangiturong ken kuana iti baro adalan, ti trabaho iti garden, ti nangisuro ken kuana iti anus ken kinagaget. Ti pamilyana ti nangipaammo ken kuana, nga addalatta ti mangawat ken mangpakawan, ket iti panaglabas ti tiempo, ni Denver ken Roxanne, ket nagbalin a pamilya. Naadda-anda iti dua nga anak, ken nagbalin a nasayaat ti biag da babaen, iti panagsipag ken panagkaykaysa, saan man anatungpal ni Denver, ti panagadal na. Pinaneknekan na ati tao asaan, anakaturpos ket mabalin latta nga agbaligi no adda ken kuana ti diskarte, kinagaget ken determinasyon. Ngem saan akayat asawen daytoy as saan anapateg ti edukasyon, gapu iti bukod na akapadasan, impasnek ni Denver kadagiti, anak na ti pateg ti panagadal. Tapno may tultuloy dati saan na analpas, ket ita, bayat alumablaban ti amana iti sakit a prostate cancer. May salaeng tikid daw ni Denver, ti pakawanin isuna iti amin, asakit, ana ited na idi. Ngem iti puso ni Denver, awan ti basol a masapul pay nga ikabil iti amana. Kaputan na amuan na ano saan isuna, ana disiplina, nalabit saan na anaragpat ti biyag nga adda ken kuana ita. Papagayam, adda dagiti tao ako na entayo anakaro. Estrikto wenno saan a makaawat kada tayo. Ngem inton dumakkel tayo ken maawatan tayo ti biyag. Idiyay tayo laeng makita ati kinapigsa dagiti sa sao, ken aramid daket naggapu, iti buteng da a madadael tayo. Ni Roxanne ti rason ni Denver tapno bumangon. Ti pamilyana ti rason tapno agtultuloy,
ket ti amana ti tao anang isuro ken kuana no kasano ti agbalin a responsable a lalaki daytoy ti pakasaritaan ni Denver. Maysa a tao a natumba, nagbasol, nasaktan ken napukawan, ngem pinili na latta ti bumangon ken baliwan ti biag na. Ditoy agpatingga ti may kadua a paset ti lagip ti napalabas ti programa amang lagip kadagiti napalabas saan tapno agtali na tayo iti sakit. No diket tapno maawatan tayo ti adal amang iturong kada tayo iti nasaysaya at amasakbayan. Manipud iti pakasaritaan ni pagayam tayo a Denver. Ken iti panangidatag ni Asis Mr. R. Agyaman kami unay iti panagdengegyo ken panangikadua kada kami. Laglagipin nyo. Saan ati kaadu ti biddut ti mangikiddeng no si asino ka, ti mangikiddeng iti kinataom ket ti panggep mo abumangon. Agbaliw ken saanen asublian dagiti biddut ti napalabas. Dios ti angina kada kayo amin. Ket agsin na ba tayo manen ditoy laeng iti lagip ti napalabas.